What is the date today? ဒီနေ့ရက်စွဲကဘာလဲ What is the date today? It's December 18th. ဒီဇင်ဘာ18ရက်နေ့ဖြစ်ပါတယ် It's December 18th. How's business doing? စီးပွားရေးအခြေအနေဘယ်လိုလဲ How's business doing? Pretty well. အရန်ကောင်းပါတယ် Pretty well. Do you understand the text? မင်းဒီစာသားကိုနားလေလား Do you understand the text? Yes, I understand it perfectly. ဟုတ်ကဲ့ကျမအဲ့ဒါကိုအပြေအဝနားလေပါတယ် Yes, I understand it perfectly. Can you pass the salt? မင်းစာလှမ်းပေးလို့ရမလား Can you pass the salt? Sure, ရတာပေါ့ sure. Are these chickens yours? ဒီချက်တွေကမင်းချက်လား Are these chickens yours? No, they are not. They are my brothers. မဟုတ်ဘူးအဲ့ချက်တွေကငါကိုချက်တွေ No, they are not. They are my brothers. What is your favorite food? မင်းကြိုက်ဆုံးအစားအစာကဘာလဲ What is your favorite food? I like chicken salad. ကျွန်တော်ချက်သားတုပ်ကြိုက်တယ် I like chicken salad. How often do you ride the bus? မင်းဘတ်ကဘယ်နှစ်ချိန်စီးပြလဲ How often do you ride the bus? Almost every day. နေ့တိုင်းနေပါပါပဲ Almost every day. How tall are you? မင်းအရက်ဘယ်လောက်ရှိလဲ How tall are you? Are you new here? မင်းဒီမှာလူသက်လား Are you new here? Yes, I am. ဟုတ်ပါတယ် Yes, I am. Are you hungry? မင်းပိုင်စားလား Are you hungry? Yes, I am. ဟုတ်ကျွန်တော်ပိုင်စားတယ် Yes, I am. Are you thirsty? မင်းရေစားလား Are you thirsty? No, I'm not thirsty. ကျွန်တော်ရေမစားဘူး No, I'm not thirsty. Where is the closest supermarket? အနည်းဆုံးစူပါမားကတ်ကဘယ်နားမှာလဲ Where is the closest supermarket? It's just 20 meters away from here. ဒီကနေဆိုမီတာ20ကွာဝေးပါတယ် It's just 20 meters away from here. When did you buy your phone? မင်းဘယ်တော့ကဖုန်းဝယ်ခဲ့တာလဲ When did you buy your phone? I bought it a week ago. ကျွန်တော်ဝယ်လိုက်တာတစ်ပတ်ရှိပြီ I bought it a week ago. What time does the shop open? ဆိုင်ပဲချိန်ဖွင့်လဲ What time does the shop open? It opens at 9 a.m. 9နာရီဖွင့်ပါတယ် It opens at 9 a.m. What time does the shop close? ဆိုင်ပဲချိန်ပိတ်လဲ What time does the shop close? It closes at 8 p.m. 8နာရီပိတ်ပါတယ် It closes at 8 p.m. How do you go to school? မင်းကျောင်းကိုဘယ်လိုသွားလဲ How do you go to school? I go there by bus. ကျွန်တော်အဲ့ဒီကိုဘတ်ကားနဲ့သွားတယ် I go there by bus. Are you Italian? မင်းကအီတလီလူမျိုးလား Are you Italian? No, I'm not. I'm Spanish. မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်စပိန်လူမျိုးဖြစ်ပါတယ် No, I'm not. I'm Spanish. Do you speak Arabic? မင်းအာရဗီစကားပြောတလား Do you speak Arabic?
Why did you quit your job? မင်းဘာလို့အလုပ်ထွက်လိုက်တာလဲ Why did you quit your job? Because I didn't like it anymore. ဘာလို့လဲဆိုတော့ငါသဘောမကျတော့လို့ Because I didn't like it anymore. Do we need to bring our exercise books? ကျမတို့လေ့ကျင့်ခန်းစာအုပ်တွေယူလာဖို့လိုအပ်လား Do we need to bring our exercise books? It won't be necessary. မလိုအပ်ပါဘူး It won't be necessary. May I ask you something? ကျမမင်းကိုတစ်စုံတစ်ခုမေးပါရစေ May I ask you something? Of course, go ahead. ရတာပေါ့မေးပါ Of course, go ahead.